inequality defines our time. The 26 richest people in the world hold as much wealth as half the global population. More than 70% of the world's people are living with rising income and wealth inequality. Because while we are all floating on the same sea, it is clear that some are in super yachts, with others are clinging to drifting debris. Auðugustu 10% jarðarbúa bera ábyrgð á helmingi allrar losunar heimsins. Og allra ríkasta prósentið ber svo eitt og sér ábyrgð á tvöfalt meiri losun en helmingur allra jarðarbúa. Ójöfnuður og auðlindasóun eru því nátengd fyrirbæri. If you look into super rich people, they have multiple houses, they might have yachts, super yachts, they might use helicopters for transportation and so on. And they might consume more food, different types of food, sometimes food flown exclusively for them. All of that adds up to the total. But if we just look into the flight patterns that we can track, our conclusion is that someone who is a really carbon-intense person can emit up to 10,000 times more than a person who is a low-carbon emitter. So there is the difference really. Þetta neysla á þeim skala að það mjög erfitt fyrir okkur að ímynda okkur þetta öðruvísi en að bara kannski horfa á svona ýktustu Hollywoodmyndir. Við erum að tala að þau eru að kaupa sér hluti bara til þess að hella þeim niður. Mörg 100.000 króna kampavínsflöskur bara til þess að spreða þeim út í loftið. Þetta ekkert venjulegt líf. Einkaþoturnar eru náttúrulega svona holdgervingur þessa hugarfarsa að því á svo mikla peninga þá má ég gera hvað sem ég vil. Svona ég á þetta, ég má þetta, að samfélagslega ábyrgð ekki eitthvað sem ég þarf að tileinka mér eða taka ábyrgð á. I think it's very much a question of individual responsibility and that we need social norm change where everybody is responsible again, where you can't just point at either industry or governance, policymakers and complain that they don't do enough. No, it's everybody who has to look into the mirror and to decide whether your personal individual lifestyle is sustainable. Af því að ef að loftslagsmál eru eitthvað og umhverfismál að þá eru þau þannig að það þarf sameiginlegt átak og einstaklingar geta ekki verið undanskilið því með því að hafa sér eins og villisíkur. Og allir missa sig, allir missa vitið, allir hrista sig, allir hrista spikið, það að fara yfir strikið hefur reynst okkur vel, það eins gott að þessu sinni séu allir með. Þegar við horfum á þetta ríkasta 1% af fólki, að þá ágætt að horfa á okkur sem ríkasta 1% af þjóðum heims líka. Þessi hagkerfi sem hefur búið til sem krefjast alltaf meiri og meiri hagvaxtar, aukinna framleiðni, við eigum alltaf að fara í áttina því sem meira og stærra og betra og dýrara, að það skapar drifkraft til þess að ganga á auðlindir jarðar miklu meira heldur sem skynsamlegt og við erum í rauninni að súpa seiðið að því núna. Til að halda hlýnun jarðar innan 2 gráða má kolefnisspor hvers jarðarbúa ekki vera stærra en 2 tonn. Kolefnisspor meðal Íslendings 6 til 7 sinnum stærra og kolefnisspor einstaklings sem tilheyrir ríkasta prósentinu getur leikandi verið meira en 100 sinnum stærra. Áhrifaríkasta leiðin til að draga hratt úr losun eru kerfisbreytingar sem tryggja að þau sem sóa og menga borgi líka sanngjarnt verð fyrir það. Kolefnisskattar eru frábært tæki til þess að draga einmitt úr svona rosalega mikilli ofursýndarneyslu. Það hægt að setja hágjöld, til dæmis lendingagjöld á einkaþotur. Fólk sem hefur efni á einkaþotu hefur efni á lendingargjöldum og kolefnissköttum sem væri meðal annars hægt að nota til þess að niðurgreiða samgöngur fyrir þá sem eru fátækari. If you look at the wider population, it's quite interesting to say that most people will not change their personal behavior
unless forced, but many people are willing to support policies that would force everybody to change behavior. And that is quite revealing. We call it the consumer-citizen gap that describes this discrepancy between what we would do as individuals and what we would support as citizens. And I think it encourages government to do more because we have firm evidence that a majority of people in most countries is actually willing to support quite sweeping changes as long as that is for everybody. In some countries, there is a place for taxes that recognize that the wealthy and well-connected have benefited enormously from the state and from their fellow citizens. Governments would also shift the tax burden from payrolls to carbon. Taxing carbon rather than people will increase output and employment while reducing emissions. Það hægt að breyta öllum manngerðarkerfum og ef við viljum að kolefnisskatturinn jafni kjör fólks frekar heldur en að koma illa niður á þeim sem að minnst hafa, þá það hægt, en það þarf bara að vilja.